So, welcome back in the world of chemistry. In previous topic, we were talking about the chemical reaction of nitric acid. Here question arises whether we have completed all the reactions? No. Just I explained about the few reactions that was take place with the copper and iodine. Okay, now in nitric acid, the rest reactions we are going to complete. So hope that dear students you will enjoy this. Now you understand the pattern, how to complete the chemical reaction. That pattern you understand. So now it will be very easy for us to go with this. Okay. Now we are going to take first example of zinc. So when zinc is going to react with the HNO3. Now I am practicing to write directly. HNO3, at that time it can produce ZnNO3 twice as usual it was doing. જે રીતે ZnNO3 twice produce થતું હતું તે રીતે ZnNO3 twice produce થઈ જશે. In this case it is producing suppose N2O. And as specially to arrange the hydrogen, we have to write H2O. Thus we have written. So this is the total reaction of the zinc. But this reaction is not balanced reaction. અહીં આપણે ઝિંક ને HNO3 સાથે પ્રક્રિયા કરાવવાથી ZnHNO3 એક પ્રોડક્ટ મળવાની છે જ. આપણને ખબર છે, સામાન્ય રીતે જાણીએ છીએ આપણે કે આ પ્રોડક્ટ મળવાની જ છે. અહીં N2O આપણે મેળવી રહ્યા છે. હવે આ ડિસ્કશન મેથડ છે કે કેમ N2O અને કેમ કોપર સાથે શું મેળવી શકાય તે. પરંતુ અહીંયા ફરી એકવાર આપણે આખા સમીકરણને લખી નાખ્યું, પરંતુ આ સમીકરણ સંતુલિત નથી. તો આપણે એને સંતુલિત કરવું પડશે. We have to balance it. હવે બેલેન્સ કરવા માટે you will go randomly કે ભાઈ NO3 તો અહીંયા 2 છે ને અહીંયા 2 છે એટલે ટોટલ 4 ટાઈમ NO3 થયા એટલે અહીંયા લખી દીધું. So it is correct. ચલો 4 ટાઈમ NO3 થયા એટલે 4 ટાઈમ હાઇડ્રોજન થાય એટલે અહીંયા લખી દીધું 2 times hydrogen. Okay, so now calculate the number of oxygen. 4 3s are 12, 3 2s are 6, 6 ને 1 7, 7 ને 2 9 થયા. તો ઓક્સિજન બેલેન્સ નહીં થાય. So this is the problem. Are you getting me? કે ડાયરેક્ટ તમે આવી રીતે ઓક્સિજન લખી દો અને રિએક્શન લખી દો and then you will go with this, then it will create some problem for you. પછી તમે શું યાદ રાખો છો? 2 3 4 5 6 like that you are remembering. So that is not a good idea. That is not a teaching. That is not a explaining. That is to learn. ગોખી મારો બધું બસ. ઓકે, એમાં તમે શું કેમિસ્ટ્રી ભણ્યા કહેવાય. So come on, let's see કે આ કેવી રીતે આવે છે. That we are going to study. Okay. Now Zn is converting into ZnNO3 twice. That is 0 to +2. 0 oxidation state થી એ +2 oxidation state પર આવી ગયું. Okay, and HNO3 is converting itself into N2O. That means a +5 oxidation state પરથી +1 oxidation state પર આવી ગયું. અહીંયા electron reflection is 4 electrons and here reflection is 2 electrons. અહીંયા જે ઇલેક્ટ્રોનનો બદલાવ આવે છે 4 ઇલેક્ટ્રોનનો છે અને અહીંયા બદલાવ આવે છે 2 ઇલેક્ટ્રોનનો છે. ચલો as well અહીંયા નાઇટ્રોજન કેટલા ટાઈમ્સ છે? 2 ટાઈમ છે. એટલે 2 ટાઈમ બદલાવ અહીંયા નાઇટ્રોજન લાવવા માટે 2 વડે ગુણ્યું તો આ પણ બદલાઈ ગયો અને આ કેટલા થઈ ગયા? 8 ઇલેક્ટ્રોન થઈ ગયા. એટલે ટોટલ હવે અહીંયા 2 ઇલેક્ટ્રોન અને અહીંયા ટોટલ 8 ઇલેક્ટ્રોનનો બદલાવ છે. તો આને 4 વડે ગુણી નાખીએ એટલે 8 થઈ જાય. આ 4 અને આ 4. So that is our practice. આટલું આપણે આગળ કર્યું હતું કે જેના લીધે એકદમ ઈઝી થઈ જાય છે. ઓકે, ચલો હવે લેફ્ટ સાઈડ અને રાઈટ સાઈડ પર આપણે નાઇટ્રોજનના નંબર જોઈએ. તો લેફ્ટ સાઈડ પર અહીંયા નાઇટ્રોજનના નંબર ખાલી 2 જ છે અને રાઈટ સાઈડ પર તો આ 2 ચોક 8, 4 2s are 8 અને અહીંયા 2 એટલે ટોટલ કેટલા ઇલેક્ટ્રોન છે? નાઇટ્રોજન છે
10 નાઇટ્રોજન રાઈટ સાઈડ છે. તો જ્યારે આપણે રિએક્શન લખીશું તો 4Zn 10 HNO3 લખી દેવાના, બીકોઝ HNO3 ની અંદર નાઇટ્રોજન 10 ટાઈમ્સ થવા જોઈએ. ધેટ્સ ગીવ. હવે આ બાજુ શું છે તો કે 4ZnNO3 twice plus N2O. અહીંયા કેટલા હાઇડ્રોજન એડ કર્યા છે? 10. તો પ્લસ 5H2O we will use. અને જો હવે આ જ લખ્યું છે, સેમ જ છે, પણ આગળ કોણ આવે ગયા? 4 10 4. તો તમે કેવી રીતે યાદ રાખી લો છો આને? 410 400 415 આવી રીતે યાદ રાખો છો. સો ધેટ ઇઝ નોટ ગુડ પ્રેક્ટિસ. હવે આ આપણે સિમ્પલી બનાવી દીધું ખાલી આટલે એમ. ઓકે, આવું કરવાથી તમને કેમિસ્ટ્રી રિયાલિટીમાં શું છે એ ખબર પડે છે. નાઉ વી આર ગોઈંગ ફોર અવર કન્ફર્મેન્ટ. સો કન્ફર્મેશન કેવી રીતે લઈશું? તો 4 ઝિંક 10 હાઇડ્રોજન. તો અહીંયા પણ કેટલા હાઇડ્રોજન છે? 10 હાઇડ્રોજન છે. 5 2 10 હાઇડ્રોજન. નાઇટ્રોજન 10 ટાઈમ્સ, તો 2 4 8 પ્લસ 2 10 ટાઈમ્સ છે. ઓક્સિજન 30 ટાઈમ્સ છે, તો અહીંયા 3 2 6 6 ચોક 24 24 ને 1 25 25 ને 5 30. So like this you can balance easily the equation. Hope that are you getting? Okay, so now here zinc ની other process કરવી છે મારે. તો another process of zinc will be, suppose I am going to produce here instead of N2O, હું અહીંયા શું પ્રોડ્યુસ કરવા માંગુ છું? NO2. ઓકે, NO2 પ્રોડ્યુસ કરવા માંગુ છું એટલે મારે આ બધું બદલવાનું. બસ તમારે ખાલી આટલું જ લખવાનું છે. આ કાઢી નાખો. ઓકે, પાછું પહેલાનું રિએક્શન થઈ ગયું. here 5 here 4 એટલે એક ઇલેક્ટ્રોન ની જ હેરાફેરી છે. યુઝ્યુઅલ 0 અને 2, તો કેટલા ઇલેક્ટ્રોન ની હેરાફેરી છે? 2 ઇલેક્ટ્રોન ની. નાઇટ્રોજન સરખા છે, કોઈ મલ્ટીપ્લાય કરવાનું નથી. અહીંયા 2 ઇલેક્ટ્રોન્સ છે, અહીંયા 1 ઇલેક્ટ્રોન, તો આને 2 વડે મલ્ટીપ્લાય કરી નાખીએ એટલે ટોટલ સેમ થઈ ગયા. હવે આ બંનેને આપણે ટોટલ કરીને લખી દઈએ. અહીંયા લખવાનું થશે ખાલી NO. ચલો થઈ ગયું. હવે અહીંયા 2 HNO છે, 2 HNO3 છે એટલે 2 લખ્યો. અહીંયા 1 એ લખ્યું એટલે અહીંયા only 1 H2O we are going to add. Okay, now check it out. તો zinc 1 time, zinc 1 time, hydrogen 2 times, hydrogen 2 times, nitrogen 2 times. તો નાઇટ્રોજન, નાઇટ્રોજન ને આપણે કેલ્ક્યુલેટ કરવાનું રહી ગયું ને. ઓકે, સો નાઇટ્રોજન અહીંયા કેલ્ક્યુલેટ કરીએ તો C આ કાઢી નાખીએ આપણે. zinc 1 time છે, zinc 1 time છે, નાઇટ્રોજન 2 times છે. અહીંયા નાઇટ્રોજન આપણે લખીશું. ઓકે, લેફ્ટ સાઈડ પર કેટલા ટાઈમ છે? 2 ટાઈમ જ છે, અને રાઈટ સાઈડ પર તો આ 2 અને આ બીજા 2 એટલે ટોટલ કેટલા ટાઈમ છે? 4 ટાઈમ નાઇટ્રોજન છે. સો when we are using this Zn plus 4 ટોટલ આવ્યા એટલે 4 HNO3, that give ZnNO3 twice plus 2 NO2 plus 4 છે એટલે 2 H2O. સો આવી રીતે જ આપણે જવાનું છે. So when you will see here Zn 4 hydrogen, nitrogen 4, 2 and 2 4 nitrogen, oxygen 12, 4 3s are 12, so 3 2s are 6 plus 2 8 plus 2 10 plus 2 12, 2 2s are 4 એમ લખીએ તો પણ ચાલશે. અહીંયા 6, અહીંયા 4 અને અહીંયા ગણી લો 12. So this will be equation. Now question arise in mind, sir ક્યારે આ ઇક્વેશન વાપરવાનું અને ક્યારે પેલું વાપરવાનું? તો when you are taking strong acid, આ strong લેશો તો અહીંયા NO2 મળશે, and when you are taking dilute acid, અહીંયા શું લેશો? dilute લેશો તો here you will get N2O. So it is clearly written in book કે strong acid હશે તો NO2 મળશે અને weak acid હશે તો N2O અથવા તો NO મળશે. That you can check out in your book and then you will go with the reaction. હવે તમારે આને ભણવાનું કેવી રીતે? તો ડિયર સ્ટુડન્ટ્સ, આને પોઝ કરતા જાઓ અને જે હું લખું છું એને સમજતા જાઓ.
So you will get idea very nicely. So this is the equation of zinc. Now another equation we are going to study, and this equation is now with the carbon. Okay, so carbon નું આપણે અહીંયા પહેલા HNO3 લખી દઈએ એટલે આપણને કોઈ પહેલા કાર્બન લખી દઈએ. ચલો કાર્બન 0 થી આગળ વધીને CO2 બનશે તો અહીંયા +4 થઈ જશે. And as usual HNO3 now always we are taking NO2. હવે બધામાં NO2 જ વાપરીશું. That very simple. So CO2 અહીંયા છે આ +5 થી +4. અહીંયા always 1 electron આવશે. હવે અહીંયા 4 ઇલેક્ટ્રોન છે. What you can do? So sir પહેલા આપણે એને 4 થી મલ્ટીપ્લાય કરી નાખીએ. 4 4 તો થઈ ગયો આપણા પાસે રિએક્શન. Now add these two. C plus 4 NO3 HNO3 that give us CO2. એ આપણને શું આપશે? CO2 plus 4 NO2 plus કેટલા છે? 4 છે ને, એટલે 2H2. Check out everything. Carbon 1 oxygen 4 3 are 12, so 2 8 10 and 2 12. Hydrogen તો આપણે બેલેન્સ જ કર્યા છે, નાઇટ્રોજન બેલેન્સ કર્યા છે. So this will be the simple equation. Okay, but now what I am going to teach you equation is very important because it has numbers of stoichiometry, and when stoichiometry are more at that time, how can you remember 1 4 3 5 5 6 like that? You can't remember. So that's why we have to go for the next round, and this is very important. Check it out. Here we are taking sulfur 8, and sulfur is going to convert into H2SO4. Okay, અહીંયા 0 ઓક્સિડેશન A છે અને અહીંયા +6 છે. 6 ઇલેક્ટ્રોનની ટ્રાન્સફર. હવે આ તો તમને આવડે જ છે એટલે હું ડાયરેક્ટ લખું છું. HNO3 માં તો કોઈ ફરક પડતો નથી. It is going to produce as usual NO2 here +5 here +4 1 electron. કોઈ ગડબડ છે? એક ગડબડ છે. શું સલ્ફર અહીંયા કેટલી વાર છે? 8 વાર. અને અહીંયા સલ્ફર કેટલી વાર છે? એક જ વાર. That's why we have to put here 8. અહીંયા 8 મૂકીએ એટલે આને 8 થી મલ્ટીપ્લાય કરવાનું એટલે 4 6 are 48. તો હવે તમે બુકના અંદર ઇક્વેશનમાં 48 ક્યાંથી આવી ગયા છો? that will be admired by you. ક્યાંથી આવી ગયો? So it comes from here કે અહીંયા આપણે 1 સલ્ફરને બેલેન્સ કરવા માટે 8 મૂકીએ છે તો 8 6 are 48. તો આને કેટલાથી મલ્ટીપ્લાય કરવું પડશે? 48 48 and 48. Now add, so S8 plus 48 HNO3, that is going to give 8 H2SO4 plus 48 NO2. અહીંયા ટોટલ હાઇડ્રોજન કેટલા થાય? તો ટોટલ હાઇડ્રોજન આ બાજુ 48 છે ને આ બાજુ ટોટલ હાઇડ્રોજન કેટલા છે? 60. આ છે ને, જો 8 to the 16 હાઇડ્રોજન છે. તો કેટલા ઘટે છે? 48 minus 16 કરો, કેટલા આવે છે? 32. તો 32 હાઇડ્રોજન ઘટે છે. That means we have to put 16 H2O. 32 ના હાફ કેટલા થાય? 16 H2O. કાઉન્ટ કરો, ઓટોમેટિકલી everything is coming. ઓકે, બધું ઓટોમેટિકલી જ આવી ગયું હશે, તમારે કઈ કરવાની જરૂર ના રહે. સલ્ફર 8 ટાઈમ, સલ્ફર 8 ટાઈમ, હાઇડ્રોજન 48 ટાઈમ, તો 16 અને અહીંયા 32 48 times. Nitrogen 48 times છે તો nitrogen here 48 times છે. Oxygen now it will be interesting. તો 48 multiply by 3 તો કેટલા આવશે? 3 8 24, carry 2 144 આવવા જોઈએ આ બાજુ. તો ગણી આપણે 8 4 જા 32, 48 2 જા 96 અને 16 ટોટલ કરો આ લોકો. 6 plus 6 12 plus 2 14, carry 1 4 ને 9 13 and 1 14. હવે આને આવી રીતે યાદ રખાશે કે 148 અને 848 16 like that? No, you have to go by this method, then only you can remember this very nicely. So this is sulfur. Now try with yourself P4. P4 નું તમે ટ્રાય કરો, હું તમને અહીંયા લખી આપું છું, that you have to try. Suppose કે આપણે લીધું
P4. P4 is going to convert into H3PO4. And here again HNO3 is going to convert into NO3. લખો આના લખો this કરો અહીંયા 4 ટાઈમ છે અહીંયા 1 ટાઈમ છે અહીંયા 4 થી મલ્ટીપ્લાય કરો and do by yourself and 100% guaranteed that you are able to do this. So this will be your homework, practice work, whatever you understand that you can do. But now we are going to put ourselves into the last topic of the reaction of nitric acid, and that will be very interesting, and that is the ring test. એને કહેવાય છે મીઠી કસોટી. So now in મીઠી કસોટી, that is the ring test, what is happening that we are going to study. It is very interesting study. Okay, તો ring test ની અંદર વપરાય છે આયન. Actually nitric acid here iron ને Fe+2 ને Fe+3 માં કન્વર્ટ કરે છે. Nitric acid is going to convert here Fe+2 into Fe+3. એટલે પહેલા લખી દઉં Fe+2 that is going to convert into Fe+3, and nitric acid itself, nitric acid ના માટે આપણે આખું નહીં લખીએ, શું લખીએ NO3, because in book given like this H કાઢી નાખ્યો એટલે શું થઈ ગયું NO3 minus. It is going to convert into NO. Okay, ચલો અહીંયા +2 +3 1 electron ની હેરાફેરી. Here +5, here +2 3 electrons ની હેરાફેરી છે. Okay, so what will be our target? Our target to multiply by 3. That's all. હવે એડ કરીએ. So તો શું થઈ જશે 3Fe+2 plus NO3 minus. Okay, અહીંયા 3Fe+2 plus NO3 minus, that's give 3Fe+3 plus N. You got this idea? So this is our initial target. Okay, now this is going in acidic medium. So here we have to add acidic medium હોય એટલે આપણે અહીંયા એસિડ એડ કર્યું, તો આટલું એસિડ આપણે 2H2O થી રિમૂવ કર્યું. આવું ના સમજ પડે તો હું તમને બીજી ભાષામાં સમજાવું છું. આ એસિડિક મીડિયમમાં કરવાનું છે. ચલો, હાઉ મેની ઇલેક્ટ્રોન્સ આપણે અહીંયા ઓક્સિજન ગણીએ. અહીંયા કેટલા છે 3 ઓક્સિજન છે, અને કેટલા ઓક્સિજન છે અહીંયા 1 ઓક્સિજન છે. કેટલા ઓક્સિજન ઘટે છે અહીંયા 2 ઓક્સિજન ઘટે છે. that will be balanced by adding 2H2. અહીંયા 2H2 એડ કર્યા અને એસિડિક મીડિયમ છે એટલે 2 2s are 4H plus you have to use here. So like that also you can do. So first reaction of the ring test is 4H plus 3Fe+2 plus NO3 minus, that's give 3Fe+3 plus NO plus 2H2. Okay, now here this Fe+2, Fe+3, NO and 2H2O are going to convert themselves into complex ion, and which kind of complex ion is forming here that we are going to study. કે Fe ની અંદર H2O અંદર સમાઈ જશે, અને કોઓર્ડિનેશન નંબર ઓફ Fe is 6 એ આપણે ભણીશું. બટ અહીંયા તમારે યાદ રાખવાનું કે એનો કોઓર્ડિનેશન નંબર 6 છે એટલે 6H2O અંદર આવી જાય છે. Actually અહીંયા +3 આવવું જોઈએ કારણ કે +3 છે, but in book it is given +2, that's why I am writing +2. According to me it should be +3. Now this is NO. Okay, now NO will go inside, NO અંદર જતું રહેશે, and the another complex ion is convert that you are going to study in lesson number 9. So no problem, that will be very easy for you. 5 टाइम થઈ ગયું. એકવાર NO એટલે ટોટલ Fe ને હાથે તો કનેક્ટેડ 6 જ રહ્યા, આ 5 અને આ 1, અને બહાર H2O નીકળી ગયું. Here +2 या तो +3 જે બુકમાં આપેલો હોય તે ડિસાઈડ કરવાનું. Actually according to me both side +3 will come, but whatever. આનો રંગ રાઉન્ડ છે, ગોળ છે, અને એ કોના જેવો છે બ્રાઉન કલર છે, કથ્થઈ રંગ છે. That's why it is known as કથ્થઈ રંગની વીટી. So that you can write very simply. So I hope that you understand entire the chemical reaction. All the best dear students.